Patturu turu toma sidu arikko dol video loi bedadi lilungi. Aja gorong tumi bekkun gom ago, muiyo gom agong. Chesta gorongor tomare dol dol hoda sunebatte, Buddho hoda, Buddhor kormo somporke bujei dibatte chesta gorong. Ar jara mo video un so, ekkena share, comment, like, iyeni kena goccho. Te somoy nigile nagalai tomare hub chesta gorong se hoda, Buddhor hodagani bujei dibatte. Te ei otite bodhisotto obosthat te majon hulo sidu jonmo dharon gocchegoi. Te majon obosthat do tumi hobor po, majone henanye gurinei tara status, henanye guri solon. Sedokke sini bekkani tomare bujei de no puribo. Bottomane jara majon guri hor, tumi bekkune hobor po. Ar gurippun do siyen do hobor po, henanye guri solon. Te hajei tattun ikko bhei elo. Ar bodhisottor obosthat te je hulot jonmo dharon gocche sekkene. Ta bheibore bhag di pebo, tar bap ma judi muri jan noi di oi, siyo muri gelegoi, te tar bheibore jaga bhag di pebo. Siyen biret tar sinde, te bhag dibar no sai. Tar jekkani sompotti age, sini bekkani te bhog guribatte sai. Te ekdini ta bheibore sob somoi meye jettoman gore, sei duno meye gora suru gocche. Honna? Bodhisotto. Meye gotte, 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 sima sara meye. Sedokke meye gora suru gocche tare. Ekdine sebe den. Te hudu nejeye, jaro sere dagine nejeye. Har meye gore, teyo bicches je gore, ta guro bheibo tare je bicches gore. Sei bappannoi teyo jeye, hintu jarot jeinei je adikke gurinei tare birat ekko sil loi hul se mela di. Siyot adamora oye te. Te ta bheibo hotte, "O da, amore hitte maror, hitte hi, ejanye hitte goror?" Te siyen te holo, "Hitte hi, tore jaga bhag di pem, ei sei nana hiju." "O, mui no lom be, ei nanan hiju gorana hoide oi. Tui sini bekkani loj, more ekka jibonan rehai de." Na, bodhisotto je no de rehai. Sil ek sadiye mela dinedi tare mare felle siyot. He siyot ei sil jabedi dai mare fele ecche bodhisotto. Te sei kormor darai, se ta guro bheibo mare felenar daranai te balok polla te niroi je peye. Orthat dukko bhog gocchegoi te. Kintu manuccho hulot eleyo sob somoi te manjottun mer hedo, ogoda hedo, nanan kiju jedok polla jormo dharon gocche. Se history do hobar moto noi. Aro norogot je pai. Karon siyeni hara sotte puji pela no jai. Jedok din song tar se kormogan, kormophol sej noi, todokkon porjonto tattun buga puribo. Edikke gurinei te kormophol bugi ja. Ei se bodhisottottun Buddhotto bottoman Sommek Sombuddho oniyo porjonto sittun te rehai no pai. Hennye guri rehai no paide? Ei se hotte, ei jemon Debodotto hobor po, sil gocche dede Buddhore. Hudu? Huttun gocche dede? Bepar paharottun. Sibe sekke Buddho somoyot Bepar pahar hodak. Ei se Bepar paharottun tare sil gocche dinei, silot uggo duj ke hai, arekko sulot, silot duj ke hai. Sigon ikko guri, silo guri Buddhor thengo bucche angulot lakkegi. Sei jontronai balok din porjonto Sommek Sombuddho duk peye. Hoto jontrona a hobar moto noi. Te se hotte otidor kormophol ja ohon don. Ei se bhikkhu songhor mujunge hotte, ei Debodotto hoide oi. Talloi do hoide oi mor bohu kolpottun durinei hoide oi sutru, biret sutru te more dei no pare, sangadik dei no pare. Se rag hoide oi ecche tar puripunno, ecche raggan uniyo te obisi norok ikkui honna agegodi Debodotto. Te hajei kormo harore iri no de, tomare amare, Sommek Sombuddho ta oiniyo porjonto ta bebore je mare felli silloi. se kormo phol jei bugi pelode, Buddho sej jormodo porjonto bugi pelo oide, se baribo aro lakke gide ta idu, ta hiyet bari hiye idi. Sommek Sombuddho. Ebar sinde goro, sroddhaban dayok dayika. Kormobadi dhormo. Je je kormo gore, te se kormo phol hamakkai bugi pebo. Iyen tumi ami bekkune hobor pei. Onyo onyo dhormogunenit olode sekke noi. Musulmanune olode tare Allar duj bekkani, Allai tarare homa gore bekkani. Hindu uno dhormo, Hindu ano, Hindu uneyo Gongat jam dilegoi tara pappani goda bekkani doine jai. Ar Christian uno sedekken Issore bekkani tarare map guri de. Kintu ama Buddho dhormogan hotte noi. Kormobadi dhormo, je je kormo gore, te se kormo phol obossoi bhog gore. Siyen onubhob gurinei guri, sinde bhabona gurinei guri ami kormo gorana. Oni tui duj gorle arekjone map guri di parede. Oni ekjon tui nijere duj guri garaj Gongat dole goi sini doi jaide. Tui duj guribi, Bhogobane hene map guri dibo? Tui nije niyat, tonuman nije ade goror, pap goror, muan doi manjore jol goror. Se kormo phol tui bhog no gurinei Buddho hene map guri dibo te? Te gocche de, na te baje de de tomare? Na Issore tomare baje de de? E, guribatte tumi nije goro. Te hui Allah hi tarare baje de de sedekke pap guribatte? Allah bekkani tarare map guri dido. Ei, senottei Buddho hotte ami manuj gyano sokko loi rini so, hodagan hi hor, hi no hor. Esene Buddho dhormogan bujibatte jene je bojan gyan lage, bojan mane iye lage, bujibar khomota tha puribo, te buji pare de, ar no ole buji no pare. Aja gorong buccho, bobissot sinde bhabona gurinei kormo guri jeba. Ei ajagan toma sidu bekkuno sidu telo mor aja. Suge thago, gom thago, patturu turu.